Il mesurait plus de 4 mètres de long et vivait aux côtés des dinosaures il y a 78 millions d'années. J'ai nommé le polycotylus latippinus, un reptile marin dont un fossile vient d'être retrouvé avec son embryon bien formé. Une découverte qui confirme que les plésiosaures, l'espèce à laquelle il appartenait, mettaient bas plutôt que de pondre des œufs.